livelihood training asin starter toolkit. Aktibidad kan DOH Bicol, CHD para sa selebrasyon kan World TB Day 2025 naging matrayumpo. Sa lado nasyonal, Presidente Marcos dai madeklarar nin martial law. Disposal kan 6 milyon na rejected ballots pinunana. Pag-imprenta din mga balota para sa 2025 election tapos na. Appointment ni PBBM sa bagong BARM Interim Chief Minister, ibinasura kan MILF. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump naglansar nin maiwasan na pag-atake sa Houthi sa Yemen, nagwalat nin 19 kataong gadan. Baratang Sports, Gene Kings, binalos ang TNT Tropang Giga sa Game 2, Season 49 PBA Commissioner's Cup. Ngunyan sa Retales kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Siniguro kan Regional Peace and Order Council ang pagmantener kan katrangkiluan asin seguridad sa Kabikolan sa paagi kan pagtatarabangan kan ibang ahensya ng gobyerno asin stakeholders sa ganibong pagtaripon kan ARPOC sa pangangenot kan Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5 kasabay ang mga representante sa halay sa ibang ahensya tinukar ang mga lakdang na pwedeng gibuhon sa pagpapautob kan mga layas asin pagsiguro sa seguridad kan Kabikolan. Nagtao man ng presentasyon ang PDEA may kinaraman sa kampanya kontra sa illegal na droga sa riyon, lalo na ang may kinaraman sa supply and demand reduction. Mga dagdag na intervention asin resulta kan programa para sa primerong quarter o tulong bulan ngunya na taon. Nagatindir sa nasabing pag-ururon ang mga representantes hali sa Forces Armadas kan Pilipinas kasabay ang Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, Philippine National Police, National Bureau of Investigation, Philippine Coast Guard, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection, National Police Commission as in Department of Interior and Local Government. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Maputol nin supply nin kuryente ngunya na aldaw Marso 17 ang mga personahes kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO sa saindang mga konsumidores sa 27 barangay sa probinsya na may eksistidong bills. Ini ang pinag-anunsyo kan kooperatiba kung saan kaibahan sa mga barangay na bibisitahon kan sa indang disconnection team ang Barangay Lidong, San Isidro, Fidel Sortida, San Roque, Santa Misericordia, San Fernando, Santo Niño, San Roque Asin Calayukay sa Santo Domingo, Barangay Alcala, Alubo, Anislag, Balinad, Banyadero, Bascaran, Bungalon, Budiao, Burgos de la Paz asin Dinoronan, sa munisipyo Candaraga asin an Barangay 1, 2, 3, 4, 5, Malidong, Cagbatano asin Banawan sa Piudoran Albay. Katungod kaini inabisohan kan ALECO an sa indang mga miyembros konsumidores na ariglaron asin bayadan an sa indang mga konsumo nin kuryente sa paagi kan sa indang ALECO Service and Collection o Collecting Office. Asin sa mga akreditadong payment centers arog kan Bayad Center, Kamalig Bank, EasyPay, Union Bank, BDO, GCash asin sa SM Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Formal na naghagan ng dispensa o apology si John Chiong, pamayok ang Task Force
kasanag kay ako Bicol Party List Representative Elizalde Co matapos akuon na daing basehan ang sa iyang mga alegasyon sa public apology sa RTC Branch 6 sa Legazpi City kanakaaging simana. Binawi ni Chong ang salang pahayag niyang may kasong isanangat kontra kay Co sa ombudsman. May kinaraman sa DPWH Rockfall Project sa rong bagay na pinemutikan mismo kan ombudsman. Inako man ni Chong na salaan sa iyang sinabi sa press conference kan 2022 na may reklamo siyang isanangat kontra sa kongresista na pig-upload pa sa YouTube. Sa sayang pahayag, inako ni Chong nakautikan ang sayang mga pahayag asin sa iyang inako ang pagkakasala asin nagaganing tawad kay Kong Saldi. Dahil lang kani, nagluluwas na daing basihan ang privilege speech ni Senador Joel Villanueva mananangon sa pikisabing 50 bilyones pesos kontra kay Kong Ko. Dalan sa nasabing pag-ako, isinibog na kan kampo ni Ko ang mga kasong libel asin online libel na isanangat kontra kay John Chong. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Matrayumpo ang mga ipinautob na aktibidad kan Department of Health Bicol Center for Health Development sa manlain-lain na parte kan rehiyon bilang parte kan pagselebrar kan World TB Day 2025 sa temang para sa #TFreeNation, Youth can #NTB. Katayuhan kan aktibidad na aramon asin madiagnose ang mga kaso kan TB, masiguro ang marikas na pagbulong asin mabawasan ang paglakop kan helang sa komunidad. Naging target na populasyon kan DOH Bicol, ang mga nakasalamuha kan pasyenteng may TB, senior citizens, mga aki na dai pa nag-abot sa 5 anyos, asin mga individual na may history of exposure sa nasabing helang. Sigon kay Dr. Janish Alcala Arellano, Infectious Disease Cluster Head kan DOH Bicol, padagosan sa idang pangapodan sa publiko dadai ipagbaliwala ang mga sintomas kan TB siring kan haloy ng pag-abo, pagbaba kan timbang asin pagluya kan lawas. Apwera sa TB screening, igwamanin iba pang libreng serbisyong medikal arog kan HIV screening, ECG, eye exam, deworming, breast cancer screening, dental check-up asin iba pang mga aktibidad. Tatawanin livelihood training asin starter toolkits ang nagkapar ng mga babaeng albayano nagpapalanin baybay sa pamitisan kan Bulkan Mayon sa programang Kaya kan DCGB. Sinabi ni Albay Acting Governor Glenda Ong Bongao na sa paagi kan buwis kan probinsya hali sa quarry operation ilansar ang programang baybay para sa pagkabuhay sa mga masunod na aldaw. Itinaong ehemplo ni Bongao na sa banwaan kan malilipot kung sa indakol ang mga parapalan nin baybay na mga senior citizens asin igwapangani nin mga bados. Sigun sa iya, para sa pagtaon nin hanap buhay, paagi niya ini para ipailing ang pagsuporta sa sektor kan mga kababayan sa pagsasabing dakulaan sa ng papel sa komunidad lalo na sa pagprotehir sa kapalibutan. Balik na sa normal ang biyahe kan tren kan Philippine National Railways o PNR sa o na may biyaheng Naga City pasiring sa Legazpi as in vice versa. Ini ang pinag-anunsyo kan PNR sa paagi kan sa indang official Facebook page kung sa in alas 2:37 nin hapon kan Sabado, Marso 15 kan maibalik na sa Riles ang PNR inspection train makalihis na madiskaril dahil sa pagsalpok kan sarong tanker truck sa Paloyon Crossing sa Nabua, Camarines Sur. Natapos naman ang repair, clearing operation, as in ang test run sa nasabing ruta, kung kaya naibalik naman ang biyahe. Naghagad naman dispensa ang manihamiento kan PNR sa publiko, partikular na sa mga pasahero na apektado kaini.
Nagpaparingon niyan ang driver kan fuel tanker matapos ang nangyaring aksidente sa Maharlika Highway, Barangay Paluyon Proper, Nabua, Camarines Sur kan nakaaging simana. Ang biktima na midbida na si Jeric Geriba, 41 anyos, kung saan tulos man ining naidara sa Bicol Medical Center sa Naga City matapos ang nangyaring aksidente para sa atensyon medikal. Sa informasyon kan Philippine National Railway, sarong diesel electric locomotive kan PNR papasiring sa Pulangi Albay hali sa Naga City ang naging kabanggaan kan fuel tanker na pasasiring man sa Metro Manila hali sa Legazpi City. Dalan sa kusugan banggaan na deskaril ang tren ali sa riles mantang nagsapar nin danyos ang pariyong lunadan. Ligtas naman ang driver kan tren na si Cesar Carino, 55 anyos. Mientras nangunyan, padagos pa ang investigasyon kan mga otoridad. Arestado ang duwang lalaki kan mga personahes kan Legazpi City Police Station dahil sa illegal na droga asin pagpabakal nin bako dokumentadong badil. Sa press release na ipinaluwas kan Hepatura, ikinasaan gun by bust o gun bust operation kan Sabadong Banggi, Marso 15 sa Purok 2 kan Barangay Imperial Court, Subdivision Legazpi City. Naarestar digdi ang mga suspect na sinda alias Gab, 43 anyos, para tindanin sira asin residente kan parehong barangay, asin si alias Chris, 32 anyos kan Barangay Victory Village North, parehong syudad. Nakabakal sa inda ang mga otoridad nin sarong stainless 9mm caliber Llama pistol, nawara nin mga dokumentos, sarong magazine, illegal na droga na pigtutubudan na shabu, asin an man lain-lain na non-drug paraphernalia. Sa presente, ang mga suspect ang nasa kustodya ka nasabing Hepatura asin nakakahampang sa patong-patong na kaso arogan pagbayular sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, COMELEC Resolution Number 1106 o Gun Ban asin ang Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iyan ang primerong kaptangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kaini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigi-istaran kang namok. Sige, ringigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Board member Glenn Casuya. Siyang katuwang kanmasa, Glenn Casuya na kita, makatawong serbisyo, infrastruktura, turismo, segundo distrito, Glenn Casuya, ang
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na abogado. Uunkan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan barata sa lado nasyonal. Daing plano magdeklarar ng martial law si Presidente Bongbong Marcos sa tahaw kan mga pigigibong pro-Duterte rally. Inang pagtubo ni House Majority Floor Leader asin Iloilo 1st District Representative Janet Garen na puro man sana espekulasyon ang mga nagdalakop na bareta na madeklarar ni martial law si Marcos tanganing mapugulan ang mga protesta sa pagpapaarestar kan International Criminal Court. Siniguro man ni Garin sa publiko na padagos ang eleksyon sa Mayo 12 asin sa katunayan sibot-sibot si Marcos sa pangangampanya sa senatorial candidates kan alyansa sa Bagong Pilipinas pati naman ang kamauotan na mapababa ang presyo kan mga barakalon. Nagpatanid man si Garin na ang mga pagpapalakop nin fake news pwedeng magresulta sa violensya kasunod kan sinabi ni dating Executive Secretary Salvador Medialdea na daipig papangitamanan ang salud ni Duterte. Kinuntestar kan Moro Islamic Liberation Front o MILF kasuhapon ang pagdesignar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos kay Abdul Rauf Makauka bilang bagong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM Interim Chief Minister. Sa sarong statement, sinabi kan MILF na suhay sa Bangsamoro Organic Law o BOL as in comprehensive agreement on the Bangsamoro ang nasabing appointment. Enot ng konesyon kan MILF an appointment kan mga bagong miyembro kan Bangsamoro Transition Authority o BTA na suhay sa BOL. Si Makauka ang nagsalida kay Ahod Al-Hajj Murad Ibrahim. Sigun sa MILF, kan magtukaw si Makauka sa pwesto, kaibahan kay ni ang pagdesignar nin mga bagong miyembro kan BTA. Alagad sinabi kan MILF na nagkapira sa mga BTA appointees, wara sa pigrekomendar na listahan kan sa indang grupo. Ipinahayag ni Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile na sakop kan due process ang gabos maski pa ang mga pigtutubuda na kriminal. Sayang sinabi na nakapalaman ini sa Bill of Rights kan sa tuyang Constitution na nagsasabing no person shall be deprived of life, liberty and property without due process of law.
nor shall any person be denied the equal protection of the law. Dinugang pa man yan na nakapalaman sa nasabing lay na no person shall be held to answer for a criminal offense without due process of law, as in all criminal prosecution, ang akusado matinidong inosente sa kung na di panapapatunayan. Apot pa ni Enrile, kung natawan lamang ng due process ang mga biktima ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa brutal na war on drugs. Ang pahayag ni Enrile, kasunod kan mga debate may kinaraman sa legalidad kan pag-arestar kan International Criminal Court sa dating presidente sa pagsasabing crimes against humanity. Pinuna kan Commission on Elections o COMELEC ang disposal kan pinagkakarkulong 6 milyon na rejected ballots gikan sa saindang warehouse sa Santa Rosa, Laguna pasirang sa paper mill sa Pampanga para sa dagos ng pagraot kaini. Piglinaw kan COMELEC na ipapairarom ang gabos na disposed ballots sa direct melting sa dissolving solution para sa recycling. Daiman pigtutugotan ang shredding as in micro-shredding susug sa regulasyon ka National Archives Philippines. Dinaraan mga rejected ballots as in paper trimming sa 5th Discipline Packaging Paper Corporation sa Teco Instral Complex, Barangay Bundagul, Mabalacat City. Nakompleto na kan Commission on Election ang pag-imprenta ng mga official ballots na gagamiton sa 2025 midterm election sa Mayo 12. Sigon kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, 68 milyones 542,000 na balota na imprenta na. Kasabi kani, sinabi niya na siring kan enot niyang ipinahayag na verification matatapos sa Abril 20 hasta 21. Sinabi pa niyang daiman dapat ikadit ang mga namamanuan dahil ang parte na ini sa 20 o Abril 20 hasta 21 nasa NCR na nayuan na pinakaraning lugar. Nagpapatabang na sa gobyerno ang tulong Pilipino na nagtatago ngunyan sa sarong safe house sa Cambodia dahil pighahanapan sinda kan Chinese employers o pighahanap sinda kan Chinese employers matapos nindang makadulag sa pigtatrabahuhan na scam farm. Sigun sa biktima, pig-torture sindakan sa indang Chinese employers pagkatapos madiskubre ang plano nindang pagdulag sa scam farm kung sa insinda pinirit na magtrabaho. Nakakuasinda nin pagkakataon na makadulag kan maghali ang mga Chinese na nambulabog sa inda sa sarong bakanting lote. Gusto ka na sabi mga Pilipino na makabalik sa Pilipinas. Sa ngunya, nakikipagtabangan na ang National Bureau of Investigation o NBI sa iba pang ahensya kaibahan na ang Interpol para mapauli ang mga ini. Barata hali sa ibang nasyon, gadan ang 19 katao matapos ilansar ni US President Donald Trump ang large-scale military strike kontra sa mga Iran-aligned na Houthi sa Yemen bilang kasimbagan sa mga pag-atake ni sa Red Sea shipping. Nagpatanil man si Trump sa mga Houthi na hell will rain down kung dahil ninda pupunduhon ang sendang pag-atake. Pinatanilan naman niya ang Iran. Panganot ng taga-suporta kan mga Houthi na tulos na ang pupunduhon ang sendang suporta sa grupo dahil papaning bagon sinda kan Amerika at siguradong dahil ninda ini magugustuhan. Sigun sa mga opisyal kan Estados Unidos na ginibo ang mga air strike na nakaaging aldaw gamit ang mga fighter jets ali sa aircraft carrier na Harry S. Truman. Kaya banan sa mga nagkagaradan ang 13 sibilyan asin siyam na irido sa Saana. Mantang anom katawo kay banan ang 4 na aki ang nagadaan asin 11 ang nagkarulugadan sa norteng probinsya kan Saada. Sigun sa Central Command kan US military na namamahala sa mga tropas sa Middle East na apon pasunanikan sa rong mas mahiwas na military operation sa Yemen. Baratang sports,
Binalos kan Gene Kings ang tropang giga sa Game 2 kan PBA Season 49 Commissioner's Cup Finals sa MOA Arena sa Pasay City sa score na 71-70. Nagkamada si import Justin Brownlee nin 35 puntos asin 11 na rebounds para ipatas ang Hinebra sa 1-all sa indang Best of 7 Championship Series kontra sa TNT sa hampang kan 12,000 sa 125 na fans. Tinawan ninduon ni Coach Tim Cone na nagpahiling nin isog an sa iyang mga players sagud sa matapos ang kawat. Ultimo sa detalles kang bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Yes po, good morning para sa magiging kamugtakan ng satuyang panahon ngunyang petsa 17 ng Marso. Bali ang northeast monsoon ang nakakaapekto sa northern Luzon at ang easterlies naman ang nakakaapekto sa rest of ng country. So, na-expect natin na bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganurong kalangitan na may pulo-pulong pag-uuran asin pagkikilat pagdaguldol ang mamamatian sa buong Bicol region ngunyang aldaw. Inaasahan natin ang temperatura ay maaaring umabot ng 25 to 32 degrees Celsius ngayong aldaw at sa ating heat index forecast ay posible umabot hanggang 39 degrees Celsius ang ating mararamdaman na heat index. So para naman sa ating paros na hali sa Norte Sirangan, ito ay iiral na may banayad sagkod sa katamtamang pag-alon ng kadagatan. Bali po, ang ating TC threat potential o ang posibilidad na magkaroon ng bagyo ay nananatiling mababa. Wala naman tayong minomonitor ngayon na anumang low pressure area o bagyo sa loob at sa labas na Philippine Area of Responsibility. Bali yun po para sa ating weather forecast. Ini po si Alexis Rivebar ng Pag-asa Legazpi ang nagbabalita. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunya na Lunes. Sa pag-arakan mga pag-ariba, Mardela, Angel Mostaza, Jenny Baldaran sa Newsbase, Roberta Nay sa Lado Technical, asin Pag-asa. Kami ang nagatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Teral, nagsasabing salamat kayo sa pagantabay. Happy birthday. Happy birthday kay EVP Glenn Barcelon, punong barangay kan Barangay Dapdap, Legazpi City. More birthdays to come. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa aga, ang hapon. Mas